Pagayon-gayon na naman kani. Kung sa iyo naman, kasuri-suri pati. Hoy! Sain ka? May dakal ko. So, bago ka pa lipstick dyan, makapalo na lang, oh. Kalalaag ko lang. Kalalaag ko lang, pawalo. May lakaw ako. May lakaw ba, sain ka? May gala kami. Magpaparkada. May gala, pag ako magala, buo. Gala na. Ako lang pwede maggala. Ikaw lang pwede, ano ka? Ano? Kaibahan ko lang mga barkada ko. Masain ka? Ma-swimming kami. Ma-swimming ka? Ako nagpaaram mag-swimming, masabi ka, may babae kaming kaiba. Iyo, ta di ka magkakarigo, sige ka lang inom. Kapoy makarigos gani kami kan saro, abo mo man. Ako lang nga pwede. Ako lang. Sisi kaiba, no? Barkada ko ngani. Barkada ko. Madama na ako. Ano ka? Ano nga, magkontra ka, magkontra ka. Madama na ako. Mapaaram ka, mali ka na. Ano na ako? Ano niyo? Kakabulang. Kakabulang ako, guys. Igdi lang ko sa likod, maagi. Oh! Saan ka man? Kala ko may swimming ka. Di kami dagos. Di kami dagos, uto. Mabilison ka man pati. Di nga kami dagos. Umasing ka. Mabulang ko ta. Di pwede. Di nga ako mahali, mahali ka. Ano na iyo? Di ka lang nadagos, di mo na pumapalion. Ano man na ni? May ano mahali. Mabulang nga ni kami. O di na kami kay mainom. Mahugas na lang ko. Hindi mo na ni, may duwang baso pa igding hugasan.